Үтүгэнэн эпиргэ Саха сири информационнай биэри күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ Дьокуускайга Уһук Илиннээҕи уокурук тыа сыһыаннарын боппуруоһунар Лесхоз уокуруктааҕы мунньаҕа ааста. Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэрин иитинэн Арассыыйа Дьоруойа Тута Андрей Григорьев Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгин кытта көрүстэ. Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн Таатта улууһугар Сатабыл киин иккис төгүлүн дрон-робот Ренс диэн улуустааҕы чемпионаты ыытта. Саха Республикатын национальнай библиотекатын историческай саалатыгар бүгүн тыл национальнай литературнай премия лауреаттарын наҕараадалаатылар. Чурапчыга РСФСР уонна Саха сырын түүлээх тренера Арсентий Петров сырдык кириэһигэр боксаҕа республика чемпионата бүгүн Чурапчыга түмүктэннэ. Дьокуускайга Уһук Илиннээҕи уокуруктыы сыһыаннарын боппуруоһунан Рослесхоз уокуруктааҕы мунньаҕа ааста. Былырыын республикаҕа ойуур баһаара биллэ аҕыйаабыта уонна сокуоннайа суох мас кэрдии аччаабыта бэлиэтэнэр. Саха сирэ тыаны харыстааһын уонна чөлгө түһэриитин үлэтэ көхтөөхтүк салҕана турар уонна сайдар. Ону таһынан үлэһиттэргэ ойуур баайын тохтоло суох хонтуруоллуурга көмөлөһөр саҥа федеральнай судаарыстыбаннай ойуур хаһаайыстыбатын информационнай систиэмэтин олоххо киллэрии салҕанар. Бу полномочия көспүтүн иһин икки бюджет, федеральный бюджет, республиканский бюджет, туох баар халайааччылар, аллахха элбэх үлэни муниципальнай образованиелар эмиэ ыыталлар. Норуот барыта бу ойуурбутун харыстыырга үлэлиир. Уонна былырыыҥҥыттан биһиэхэ улахан федеральнай государственнай информационнай система киирэн турар. Ойуур хаһаайыстыбатыгар туох баар көҥүлү биэрээһинин барыта ол системанан барыаҕа. Онно, конечно, хаҥа киирбит технология кырдык ыарахаттардаах. Ону бу бүгүн именно специалистар, ойуур хаһаайыстыба салайааччылара ону дьүүллэстибит. Хаарбах эргэ дьиэттэн олохтоохтору көһөрүү республикатааҕы тосхол иитинэн үлэни-хамнаһы бүгүн анал ыстаап мунньаҕар ырыттылар. Мунньаҕы бырабыыталыстыба председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салайан ыытта. Саха сиригэр 2 сылтан 24 сылга диэри 216 элбэх квартиралаах дьиэни үлэҕэ киллэрэр былаан баарыттан 198-һа тутулунна, 18 дьиэ ситэриллэ илик. Мунньахха онон туох кыһалҕа баарын дьүүллэстилэр уонна үлэни тэтимирдэргэ эттилэр. Билэтиэр буоллахха республикатааҕы тосхол иитинэн 54 604 киһи эргэ дьиэттэн көһөрүллүбүтэ, 362 саҥа тутуу оҥоһуллубута, онтон быйыл 54 тыһыынча квадратный метрлээх мас тутуу күрдьүллэн, үс тыһыынчаттан тахса киһи сырдык, киэҥ дьиэлэниэхтээх. Республика үрдүнэн ылан көрөр буоллаххына, бу 19 сыллааҕы программатын 142 тыһыынча квадратный метр хаарбах дьиэ көһөрүллүбэккэ тураллар. Биһи бастатан туран ол олорбутун быһаарыахтаахпыт. Онуттан үксүн ылар буоллаххына, улахан объемнар бырыһыанынан аахтаххына хоту улуустарга сыталлар. Тутуута бытааннык барар буолан, онто билигин бу кылгас үс сылга барытын ууну быһаарабыт. Быйылгы лимитпит 6 миллиард 100 миллиону бүгүн фонд развития территории бигэргэтэн турар уонна өссө улаатыннараары былаанныы сылдьар. Олунньу 17 сүүрбэ күннэригэр өрөспүүбүлүкэ бырабыыталыстыбатын отчуота Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытылынна. Түөрт күн устата Саха Өрөспүүбүлүкэтин экономикаҕа министрэ, улуус куратора Петр Попов салайааччылаах рабочай бөлөхтөр улуус 31 нэһилиэгэр сырыттылар. Отчуот кэмигэр экономика министрэ республика судаарыстыбаннай былааһын ситириилээх органнарын 2025 сыллааҕы үлэтин сүрүн түмүктэрин, ол иһигэр сүрүн экономическай көрдөрүүлэр тустарынан кэпсээтэ. Нэһилиэктэр олохтоохторо тыа сиригэр олох хаачыстыбатын үрдэтиигэ сыһыаннаах үгүс этиилэри этиннилэр, стратегическай суолталаах киэҥ боппуруостары туруорустулар. Киирбит боппуруостары этиилэр түмүк протоколга киллэриллэн салгыы үлэлэһэргэ бигэргэннилэр. Чечня сэриитигэр сылдьыбыт сэриигэ кыттыбыт оҕолору билигин бу СВО кэмигэр ханан даҕаны былаан ылбаттар, кинилэри кытта тэҥнээбэттэр. Ол курдук, холобура, бу оҕолорго туох даҕаны льгота да туох да көрүллүбэт. Ол иһин мин ону ити этиэхпин баҕарабын. Сухой мусор айдаана. Мусор атыыта күн-түүн ыарыы турарын ити ахсааҥҥа эптэххинэ иһин баһаамнаан тахсар, өссө ону ыйынан, сылынан таһаардаххына балай эмэ буолар. Онон мин ити мусоры киһиннэн буолбакка хаһаайыстыбаннан төлөттөрө өллөрүөр диэн бу туруорса сатыыбын. Аҕа дойду көмүскээччи күнүн көрсө Ил Дархан анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар наҕараадаларда. Дойду президенэ Владимир Путин дьаһалынан хорсун быһыы, дьон туһугар туруулаһыы биэс байыас биир дойдулаахпыт тутта. Дьоруойдуу өлбүтүн кэннэ эр санааһын наҕарааданы ефрейтор Николай Тихонов чугас дьоно ыллылар. Луганскай народнай өрөспүүбүлүкэтэ махтал тылларын этэн туран, за гуманитарную помощь бэлиэни Саха сирин алта волонтердарыгар туттарда. Маннык уустук бириэмэҕэ бэйэ-бэйэбитин өйөнсүөххэ, өйдөһүөххэ, бары бииргэ биир сомоҕо буолуохха, анал байыаннай дьайыыга сылдьар дьоммутугар этэҥҥэ кыайыылаах эргиллэн кэлэллэригэр баҕарабын. Биһи үлэбитин сыаналаабыккытыгар махталбытын тиэрдэбит. Дальше үлэлиибит кыайыы туһугар. Патриот ыччат киинигэр Ойуунускайтан саҕалаан билиҥҥи кэмҥэ Саха сиригэр байыаннай үөрэҕирии тэриллибитэ сүүс сылыгар тэрээһин ыытылынна. Үбүлүөйү 1926 сылга арыллыбыт 900 чөкө младший хамандыырдара бэлэмнээбит Дьокуускайдааҕы национальнай байыаннай оскуолаҕа анаатылар. Тэрээһин иитинэн сырдык тыыннара быстыбыт дьоруойдар ааттарын үйэтитэр тематическай хартыына, хаартыска, быыстапка үлэлээтэ. Аптамааты ыһыыга хомуйууга, тактическай медицинаҕа, пилота суох көтөр аалы салайыыга маастар-класстар буоллулар. Аныгы кэм дьоруойдарын гуманитарнай көмөнү хомуйууга лекция ыыттылар. Күн Алдан документальнай киинини көрдөрүүнэн режиссерун Дмитрий Кольцовы кытары көрсүһүүнэн түмүктэннэ. Оттон бу мероприятиелар сылы сылы биир сыл буолуохтара. Онно биһиги музейбытыгар выставка ыһыахтаахпыт бу сүүрбэ төрт чыһылаҕа. Бу манна бүгүн улахан мероприятие буолар уонна улуустарынан эмиэ мероприятиелар оҥоруохпут уонна Бу Воин диэн центры кытта бииргэ үлэлиибит, Патриот центры кытта бииргэ үлэлиибит уонна бу культура да тэрилтэлэрэ, үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ, үөрэх уонна ыччат министерствотын тэрилтэлэрэ бары бииргэ үлэлээммит бу военнай образование үөрэхтээһин сүүс сылын ылыытын биһи дьоҥҥо тириэрдэхпит уонна эдэр ыччакка тириэрдэхтэхпит. Арассыыйа Дьоруойа Тута диэн позывнойдаах Андрей Григорьев хорсун быһыытан уруокка улахан холобур буолар. Ол курдук Аҕа дойду көмүскээччилэрин күннэрин иитинэн Дьоруой Бүлүү улууһун Чинэкэ нэһилиэгин кытта көрүстэ. Олохтоохтор бэлиэ түгэҥҥэ оҕолуун улаханныын муһуннулар. Бүлүү бөлөх биир киэн туттар дьоруойбут Андрей Григорьев Тута Чинэкэ баһылыгын этиитин быһа гыммакка истиҥ көрсүһүүгэ кыттыыны ылла. Манна кини анал байыаннай дьайыыга сулууспатын, дьоруойдуу быһыытын туһунан сиһилии кэпсээтэ. Бүлүүлэри бэйэм биир дойдулаахтарым буоллаайы. Бары биир өрүстэн, эбэттэн аһаан иһэн улааппыт дьоннорбут. Онон химмир аймах билэ дьоммугар көрөбүн. Би ыныр гостеприимныйдар, эйэҕэстэр, ыныр үөрэ көтө көрсөллөр. Мен онтон наһаа үөрдүм. Онтон боевые товарищи кыдьык миин кытары бииргэ буок обу кэрилиспит уолтара мен бүлүү уолтара буоллар. Наһаа элбэх оҕо үүнээн миэхэ дьэрэбит. Барыгып кыылдан аса бары биир формулаахтар. Мин ону наһаа көрдүм. Ол бары команданы истэллэр. Бары биир биир туох курдук халыып курдук хамсыылар. Мин ону наһаа эргэн көрдүм. Наһаа эргэтим онтон. Инник элбэх буолар буолар бэт буолуо этэ биһиэхэ аҕабыт сиэригэр. Биһиэхэ оннук хуата хомуйугайын. Бу көрсүһүүгэ ордук оҕолор интэриэстээх буолан биэрдилэр. Түгэни туһанан дьоруой сырыытын, билигин тугунан дьарыктанарын, инники былаанын туһунан туоһуластылар. Олортон биир интэриэһинэй боппуруоһу Костя Михайлов ыйытта. Мин медаллары туох диэн суолталаахтарын ыйыппытым. Оны миэхэ эппиэттээбитэ биир өттүтэ гражданскай, оттон биирдэрэ охсуһуу сырыттаҕына. Бииригэр, бииригэр манна баарыгар Табаарыстарын бырахпатаҕар уонна самый главное звезда России, герой России этэ. Бүгүҥҥү күн олус кэрэхсэбиллээхтик ааста. Геройу илэ бэйэтинэн көрсөр олус долгутуулаах эбит. Андрей Николаевич кэпсээнин истин буойун олоҕун сэргээтибит, кини хорсун быһыытын умнуохпут суоҕа. Маны таһынан Андрей Григорьев Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Саввич Степанов аатын сүгэр үһүс нүмердээх оскуола байыаннай тэрээһинигэр кыттыыны ылла. Итиэннэ Бүлүү куоратыгар баар Дьоруойдар пааматынньыктарыгар сибэкки дьөрбөтүн уурда. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Николай Максимович Заболоцкай аатын сүгэр Томтордооҕу орто оскуолаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи күнүн көрсө бастакы байыаннай бэлэмнэнии предметин учуутала, анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын Василий Александрович Харитонов сырдык аатыгар байыаннай спортивнай күрэҕи тэрийэн ыыттылар. Тэрээһин үрдүк таһымнаахтык ааста, сэттэлии уолтан турар түөрт хамаанда кыттыыны ылла. Тыҥааһыннаах күрэххэ бастакы миэстэни Томтор орто оскуолатын хамаандата иккиһи Үчүгэй, үсүһү Өймөкөөн орто оскуолаларын хамаандалара ыллылар. Биһиги бииргэ үлэлиир коллега, коллегабыт Василий Александрович биһиги оскуолаҕа үгүс элбэх военнай-патриотическай эт-хаан өттүнэн сайдыыга сүрдээх улахан кылааты киллэрбитэ. Ыаллыы сытар түөрт оскуола бары кэлэннэр, сүрдээх үчүгэйдик бэйэлэрин күүстэрин холонон көрдүлэр. Хас биирдии оҕо, хас биирдии оскуола бэйэтин тустаах наҕараадатын тутта. Дьиэ кэргэн тус бэйэтин кылаатынан тэриллибит күрэх үрдүк таһымҥа ааспытынан дьиэ кэргэн кэргэни Харитоновтар педагогическай семьяларын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Или сылааһа уопсастыбаннай хамсааһын иистэнэр сыаҕар байыас уолтарга таҥаһы саба тигэллэр, ол иһигэр флис материалтан көстүүмү ийэ дойдуну көмүскээччилэр ордук сакаастаһаллар. Сиһилии кэлэ сюжетка көрүҥ. Илии сылааһа сыахха үлэ тигинэччи барар. Волонтердар 2022 сыллаахха бастаан түмсэллэригэр илии массыынатынан тигэллэрэ. Билигин промышленнай буолан түргэнник сүүрдэллэр, тикпиттэрэ бөҕө-таҕа, тыалга силбиккэ, сиигэ көтүллүбэт. Таҥаспытын буолла правительство көмөтүнэн, норуот көмөтүнэн, спонсорскай хаччыннан ылан таҥаспытын олох талбыппыт баар буолла. Саппыт буолла адмиральнай сап, Jordan 5 ЛЛ диэнинэн эмиэ бу заказтаан ылан тигэбит, модьу хаамый модьу сап диэн массыынаҕа. Байыас уолаттарга 14 араас суол таҥаһы тигэн, биир мөһөөччүккэ уган ыыталлар. Эбэтэр сыахха кэллэхтэринэ бэйэлэрэ кэтэн ылаллар. Быһыыларыгар таһааларыгар уҥуохтарыгар сөрү-сөп буолар, ханан да ыга туппат, бобо ылбат, санныларыгар хоп курдук олорор. В основном тактическая рубашка диэн дигэн. Ол рубашка бутталланна бу маннык комбинированный таҥас, хб рубашечный материал, уонна кулирка, футболка материал. Тактическая диэн бронежилет иһинэн в основном уолаттар кэтэллэр. А так бээтин да кэтэллэрин наһаа сөбүлүүллэр. Өссө иистэнньэҥнэр флис көстүүмү хото тигэллэр. Бастаан тоҥолохторугар уонна санныларыгар плащ матырыйаалы хос туталлара. Билигин уларытан, тупсаран, тырылыыр тимэҕинэн хатанар гына уонна хас да сиэптээх тигэллэр. Маҕаһыыҥҥа атланар флистэн атын сиэбэ бу маннык тас өттүнэн уонна былаанаттан бу кенгуру уонна бу маннык замоктаах. Сөп. Ото уопсайынан итинник бу биһиги фишкабыт диэн ааттыыбын. Эпчи ханна даҕаны бу маннык сиэптээх флисовая көстүүм ханна да суох. Биһиэхэ эрэ бар сөп. Ити курдук уопсайынан биһиги үс сыл түөрт ый буолла быһыылаахчы. Ол үлээппит былаһын тухары оттон иһин элбэх оҕону таҕыннардыбыт. Бу маннык флис тугунан көстүүмүнэн алта тыһыынчаттан тахса даҕаны. Уоттаах кирбиигэ сылдьар уолаттар флис көстүүмнэри уһуннук кэтэллэр. Тыаллаах, сөрүүн күннэргэ тоҥмоппут, сылаас, үчүгэй диэн хайгыыллар уонна махтаналлар. Бу кэтэн олоробут аска биир уол ньуччуола кэлэн эйитлаһар. Маннык диэн. Хаттан атластын диир. Атласпатаан диим бу. Ити кеккабын көрдөрөппөр дылы итэҕэйбэтэҕинэ. Эс бу скойу хайыылар оҕон бот диир. Эс бүтэрэн диир, хады буллун диэтэн. Дьэ барҕа махтал, атаак кэтэһит дьолун, кылаас. Үс сылтан ордук түбүгүрэн иистэнньэҥнэр байыаннай таҥаһы тигиини баһылаатылар. Ол үөрүйэхтэрин үллэстэн биэһонтон тахса маастар-кылааһы ыыттылар. Маны таһынан 14 улууска илии сылааһа сыах салаат үлэлиир. Кинилэри түмэ тардан быйыл алтыс төгүлүн иистэнньэҥнэр күрэхтэһиилэрин ыытыахтара. Маҥнайгы алта миэстэҕэ биһи тэрилтэлэрбит министерстволар холобура биирдии бу маннык производственный швейный массыынан биэрэллэр. Сөп. Ол ата буллана туох филиалларбытын бөҕөргөтүү диэн буолар, базатын бөҕөргөтүү. Ол туохтара буолар швейный массыыналар ол нэһилиэккэ онно хаалар. Илии сылааһа сыах волонтердара Кыайыы туһугар диэн күннэтэ туруулаһаллар, саалаахтан самнымаҥ диэн уолаттары алгыыллар. Туяра Филиппова, Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Аммаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэрин анал байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут байыастар сырдык ааттарыгар аналлаах Небесный полк диэн быыстапка турда. Бу быыстапкаҕа олохторун толук уурбут байыастар сырдык мөссүөннэрэ, анал байыаннай дьайыыттан уолаттар ыыппыт сэдэх маллара, бойобуой наҕараадалара турдулар. Тэрээһиҥҥэ байыастар чугас дьонноро, дьиэ кэргэттэрэ, оскуола үөрэнээччилэрэ кыттыыны ыллылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу быыстапка республикаҕа тахсыбыт «Герой нашего времени» мемориальнай кинигэҕэ олоҕуран туруорулунна. Ол курдук «Вы нашей памятью хранимы и будете всегда живыми» диэн кинигэ иккис чааһыгар Амма улууһуттан 38 байыас сырдык аата үйэтитиллэн киирдэ. Үйэтитии суолтатын өйдөөннөр, анал хамыыһыйа тэрийэннэр, улахан үлэ баран, материал бөҕөтө хомуллан биһиги 38 уолаттарбыт, байыастарбыт, дойдуларын иннилэригэр сырдык тыыннарын толук уурбут уолаттарбыт бу кинигэҕэ үйэтитилиннилэр. Бу кинигэҕэ киирбит, бу иккис кинигэҕэ киирбит уолаттарбытын бу төрөппүттэрэ, кэргэттэрэ, бииргэ төрөөбүттэрэ бу планшет оҥороннор Патриот ыччат киинигэр быыстапка туруорбуттара бу күннэргэ буола турар. Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр улуустааҕы Снежный барс күрэх суһал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Хорсунун иһин орден кавалера Степан Руфов аатынан төрдүс төгүлүн ыытыллар. Быйыл 14 оскуолаттан 104 үөрэнээччи байыаннай патриотическай оонньууга кытынна. Патриотическай өйдөөх-санаалаах буоларга көҕүлүүр күрэх Дүллүкүгэ буолла. Алта түһүмэхтэн турар, маҥнай нэһилиэк спортзалыгар устуруойдаан хааман хамаандалары сөпкө толорууну көрдөрүү буолла, онтон парашютнай кулууп дьиэтигэр буулдьаннан ытыыга күрэхтэстилэр. Манна кытаанах ирдэбиллээх буолан биир эмит сыыһа таҕыста даҕаны хамаанда туоруур. Холобура, саалара хайаан даҕаны Арассыыйа собуотугар оҥоһуллубут буолуохтаах. Снежага бу былырыҥҥытын киирбитим и уже иккис сылым. Бу көрөх убайым атынан боларгар кент туттабын. Убайым караватыттан бэйэтини спорт өттүнэн караватыттан дьарыктыыр этэ. Автоматы ыһыы уонна хомуйуу күрэҕэр хас биирдии сөкүүндэ да аҥаара учуоттанар. Оҕолор түргэн-тарҕан туттунууларынан сөхтөрдүлэр. Саамай кыра саастаах кыттааччы манна Туобуйа оскуолатын хамаандатыгар баар. Чордон аҕыс секунда иһигэр разборка сборка автомата хайатым. Онтон патрону чордон тоҕус. Һин арыы бутааннык. Онтоох 39 секундэннэн хомуйааччы уонна аһааччы. Патрону эмиэ. Полный разборки, сборки. Приступить. В этом году убрали множество штрафов. Например, те же, если часть автомата упадет на пол, то секунды не прибавляются, и если флажок до конца опущен, тоже секунды не добавляются. В прошлом году я на этом... Мне штраф влепили из-за того, что я до конца флажок запустила, и поэтому я не стала первое место среди девочек по сборке-разборке автомата. Оҕолорго саамай кэтэһиилээх уонна интэриэһинэй байыаннай эстафета буолар. Манна араас көрүҥ бары киирэр. Байыаһын аһыылканнан илдьии, сыалы табыы, музыка көстүүмүн кэтиитэ, ким тугу гынарын оҕолор эрдэттэн үллэстэллэр. Эстафета интэриэһинэй диэн сөбүлүүбүн. Оҕолору кытта маннык сплоченный буолуохха диэн сөбүлүүбүн. Мин эстафетаҕа боеприпасы илдьэ сылдьабын. Байыаннай патриотическай оонньуу сыл ахсын тыҥааһына ахсаабат. Күрэххэ кыайбыт десантник хамаанда улуус чиэһин өрөспүүбүлүкэ таһымыгар көмүскүө. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүнэн Таатта улууһугар Сатабыл киин иккис төгүлүн дрон-робот Ренстен улуустааҕы чемпионаты ыытта. Манна барыта уон оскуолаттан иккилии оҕолоох хамаандалар кэлэн роботы хамсатыыга уонна дрону көтүтүүгэ сэттэ түһүмэхтээх күрэҕи аастылар. Бу хайысхаҕа сэҥээрии үрдээбитин быйыл элбэх оскуола кэлэн сааланы биир гына араас быһыылаах, кыахтаах роботтар кэккэлээбиттэрэ туоһулуур. Биир бастакынан кыттааччы бэйэтэ иилээн-саҕалаан салайан роботын хамсатыыта уонна эрдэ бэриллибит программанан робот хаамыыта буолла. Бу түһүмэххэ кыттыбыт Анисим робототехниканан иккис кылаастан үлүһүйэн дьарыктанар. Роботтары программалар барытын бэйэт буолан оҥорон. Интернеттен көрөххө онно көстөр. Хайдах оҥороххо эбит. Мен ону бэйэм робоппун бэйэм барытын бэйэм албын. Өскөтүн бу икки көрүҥ уу чуумпутук ааспыт буоллахтарына, интеллектуальнай уонна хомуур сумо, ону кытта роботофутбол ыһыылаах-хаһыылаах ааһан элбэх киһини үмүөрүһүннэрдилэр. Кыайан иһэн тиэрэ барыы, сүүс-сүүскэ харсыһыы, сыыһа-халты туттан тахсан хаалыы, чахчы көрөн олордоххо бэрт сэргэх оонньуу эбит. Хомуур сумоҕа уонна роботофутболга түөрт хамаанданы кытыннарбыт Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх орто оскуолата тэҥнээҕин булбата. Оҕо фантазията буолла дии. Хайдах иннигэр туун маннык эбэн биэрэрэ, ити клешня эбэн биэрдилэр, хорохтор маннык туора собуок эбэн биэрэллэр, итини курдуктар ити игин араас маннык бэйэлэрэ фантазиялаан оҥорбуттара. Бэйэ-бэйэлэрин кытта күнэ маннык кэлэннэр кружок бириэмэтэ киирсэллэр. Ол бириэмэ оттон маннык сыаһаларын, туохтарын таланнар, хайааннар оҥороллор. Дроннары көтүтүү компьютерга уонна иилэ буолла. Оҕолор наһаа үөрүйэхтик туттан-хаптан мэһэйдэри элэҥнэччи ааһаллар. Маны тэҥэ оҕо салайыытынан ытыс саҕа дроннар анал трассаны эмиэ сылбырҕатык туораатылар. Күстээхтик дьарыктанар оскуолалартан буоллаҕына устаатталар бааллар. Второй школа, Уолба. Туох симуляторга буоллаҕына туох буола турар. Комплексная спартакиада школьников диэн. Онно кыайбыт оҕо туохха барар республиканскайга. Командалар өссө биир күрэстэһиигэ холонон сатабылларын, үөрүйэхтэрин чочуйдулар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Саха Республикатын национальнай библиотекатын историческай саалатыгар бүгүн тыл национальнай литературнай премия лауреаттарын наҕараадалаатылар. Бочуоттаах наҕарааданы Саха сирин норуотунай байыата Наталья Харлампьева уонна эдэр ааптар номинация кыайыылааҕынан эдэр тылбаасчыт Анжелика Эверстова туттулар. Президент пуондатын култуурунай көҕүлээһиннэрин өйөбүлүнэн Арассыыйа суруйааччыларын союһун өйөбүлүнэн тэриллибит бириэмийэ Саха сирин тыла-өһө федеральнай таһымҥа үрдүк бигэ туруктааҕын бигэргэттэ. Мин уһуйааччым, мастерым Аита Ефимовна Шапошникова литературнай институкка биэс сылы быһа үөрэппитэ. Кини миэхэ, кини сүмэтинэн мин дьэҥкир суругу тылбаастыам диэн санаммытым. Бэһис курска дипломнайым быһыытынан тылбаастаабытым. Ол кэнниттэн биир сыл курдук ыппыта. 2025 сылга сыл бүтүүтүгэр «Большой стиль» диэн конференцияҕа кыттыбытым. Ол түмүгүнэн кэнники Химки диэн литературная школаҕа киирбитим, вот сезонный курдук. Ол түмүгүнэн өссө миин туох Союз писателей России рекомендациялаабыттара. Онно ол кэнниттэн уже национальная премия слова диэн конкура ыытылла турарын истибитим. Саха сирин норуоттара муусукатын уонна фольклорун түмэлигэр Саха сирин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, эбэҥки норуотун уус-уран айымньытын тарҕатааччы, сэһэнньит, нимкалаан, хабарҕа ырыатын маастара Максим Дудкин сырдык аатын үйэтитэр өйдөбүнньүк киэһэ буолан ааста. Максим Ильич аҕай ахсаана хоту дойду норуоттарын култууратын харайыыга, эбэҥки һээдьин күүтүн сайыннарыыга сүҥкэн кылааттаах. Бу киэһэ архыып матырыйаалларын көрдөрдүлэр, ахтан санаан аастылар. Ахтыы киэһэтин кыттааччыларыгар Максим Дудкин норуоттар икки ардыларынааҕы конференцияҕа маастар-кылааһы ыыппыт видео-мемуарыгар киллэрэр QR-коду түҥэттилэр. Биллэн турар, бу биһиги эрэ баайбыт буолбатах, бу саха эринэр баайа буолбатах. Кини хуох буолбутугар элбэх регион букатын доргуйа түспүтэ. Хайан диэн кини ханна да бардар хотугу ахсааннаах норуоттар ырыаларын, тойуктарын барытын үрдээх күүскэ уоннуттан бэйэтэ эрэ наар толорбот этэ. Эдэр оҕолору үөрэтэ сатыыр этэ. Аан дойду кочевниктарын оонньууларын программатыгар хапсаҕай киирдэ. Күрэх атырдьаҕын 31, балаҕан ыйын 6 күнүгэр Кыргызстаҥҥа буолуо. Быйылгы күрэххэ тоҕуһуон дойдуттан 4 тыһыынча кэриҥэ спортсмен кэлэрэ күүтүллэр. Онон бу оонньууларга Саха сирин икки көрүҥэ киириэ – мас тардыһыы уонна хапсаҕай. Хапсаҕай норуоттар икки ардыларынааҕы программаҕа киириитигэр улахан үлэ барда. Ааспыт сылга Кыргызстаҥҥа бу көрүҥэ ыытыллыбыт маҥнайгы аан дойду чемпионатыгар Саха сирин спортсменнара алта кыһыл көмүс, алта үрүҥ көмүс, үс боруонса мэдээли ситиспиттэрэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы федерация тэриллиитэ бу дисциплинаны аан дойду таһымыгар билиниигэ улахан хардыы буолбута. Чурапчыга Саха Өрөспүүбүлүкэтин бокса сайдыытын 70 сылын иитинэн РСФСР уонна Саха ССР үтүөлээх тренера Арсентий Петров сырдык кэриэһигэр аналлаах боксаҕа республика чемпионата бүгүн Чурапчыга түмүктэннэ. Күрэх хайдах ааспытын кэлэр сюжетка көрүҥ. Чурапчы нэһилиэгин Афанасий Киркович Софронов аатынан спорт уораҕайыгар уон тоҕуһуттан төрдуонугар дылы саастаах республика бастыҥ боксердара барыта 59 спортсмен 13 ыйааһыҥҥа күөн көрүстүлэр. Чемпионаты Ил Түмэн депутата боксаҕа норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спорт маастара, 2008 сыллааҕы Олимпийскай оонньуулар боруонса призердара Георгий Балакшин үрдүктүк сыаналаата. Бу алтын үскэ Иванов Саша Никифоров Леоннун үсөдүк кииристилэр. Саша кэлдэ, кыртык тугунан техническэй нокаутунан кэлдэ. Ну, дигинен мен бэйэм ханаабар конкурентный буолу дии ханаабытым кынам тапта. Ну, в принципе, да, бастыраҥы, да. Атын ыйааһыннарыллахын, теме шубаттар баллар. Чемпионат түөрт күн устата ыытылынна. Финалга бииртэн биир күүрүүлээх киирсии ыалдьааччылар ыһыыларынан-хаһыыларынан доҕуһуолланна. Манна биир чаҕылхай киирсиигэ Мэҥэ Хаҥаластан Петр Егоров эрэллээхтик бастаата уонна 14 төгүлүн республика чемпионун үрдүк аатын сүктэ. Кыайыы мулааната чугас дьоммор, семьябар, оҕолорбор, бииргэ төрөөбүттэрбэр, кини дьиэ кэргэттэригэр, ийэбэр, аҕабар, онон бары чугас аймахтарбар барыларыгар уонна аарыма кырдьаҕас эһээбэр Лэгинтэ оҕонньорго генерал диэн хосааттаах таптал ааттаах. Бу курдук чемпионат бэрт үрдүк таһымнаахтык ааста. Мантан салгыы республика хамаандата сүүмэрдэнэн Уһук Илин региоҥҥа Россия рингэлэригэр тахсыахтара. Анна Семенова, Нарьяна Бурцева, Эдуард Макаров, Чурапчы. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгы сепирге көрсүөххэ диэри.